මා ආදරණීය මගේ පුදු පුතා වෙත ලියමි. සතර වර්ගයක් නිවන් නොදැක්කාට කමන්නේ. ඔය සිවුරට සමුදීලා ඔයා ගෙදර එන්න. මට ඔයාව බරක් නෑ පුතේ. මීට ආදරණීය අම්මා. Yo, amma umbuat kuse tiyan pansale bodi gawa Wenda satya pura nokalawa bodi nava Anguli mala piritat ahagana kusing elita ava Dakla nettema umbula pansale maha karunawa Banata mala gamada venasak netwa vediye Samaharu guna kanda venuwa dankudat adiye Akampita bana sing pansel langa padiye Bobat ekama inna vasinya tama kodiye Nangit ekala kata karla photo ekak gahala Likes balang hawas wedi Facebook eke dala Sama lau post bolin sama neku dila E devi duka kadi umbalata pitu pala